nggak sih kalau sebenarnya mesin cuci itu tuh kotor loh. Karena apa? Mengendap kotoran yang keluar dari pakaian yang kita cuci. Nah, kalian tau nggak sih gimana cara ngebersihinnya? Nah, kalau aku selalu pakai ini nih, Triple Queen dari Ed Cherries Blossom. Jadi ini semacam deterjen kayak gini, tapi ini khusus untuk mesin cuci. Sekarang aku kasih tau kalian ya gimana cara pakainya. Nih guys, tadi kan aku pakai embernya nih warna abu-abu. Aku coba pindahin biar lebih kelihatan. Cuma ternyata lihat dong, coba siniin mbak. Iu, kotor banget. Thank you so much Triple Queen Cherries Blossom.